aku mau review ini mesin pencuci softlens. Jadi tadi aku udah pakai softlens pas main, jadi aku sekarang mau coba bersihin. Ini baru banget, belum aku pakai ya sama sekali. Jadi pertama kalian harus punya cairannya. Ini aku pakai merek X tuh ya, yang kecil kayak gini ya. Kita isi dulu ya, kita isi dulu. Jadi caranya tuh kalian buka dulu kayak gini, terus pasangin di dalam sini. Nah kayak gini, terus kalian tutup deh. Tuh, kayak gini langsung aja dipasang. Kan udah terendam kayak gini. Aku bakalan coba puter-puter. Aku mau bersihin dulu ya, biar lebih kencang lagi matanya. Udah selesai, udah diputer-puter kencang banget sampai berbusa kayak gini. Udah deh, kita langsung buka aja. Nah tuh berbusa kayak gini. Tuh kayak gini. Selesai deh, ini udah aku pindahin ke tempatnya.